الحمد لله، الحمد لله الذي جعل شهر رمضان شهرا مباركا للمؤمنين والمؤمنات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Kaum muslimin dan muslimat yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita senantiasa memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pada kesempatan ini kita tetap dalam lindungan dan hidayahnya. Begitu pula salawat dan taslim atas junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita lanjutkan ceramah ini, terlebih dahulu kita berikan pengertian tentang Ramadan. Ramadan adalah berarti panas yang menghanguskan atau pella makkeangu. Dan yang kedua, Ramadan juga mampu diartikan, bisa diartikan panas yang menghancurkan atau pella pakkancuru. Jadi, ri lalenna uleng Ramalang, melo manengngi mangureng yarega mancuru'i dosana, yarega tassalanna atanna to mateppe'e, mappuasaengngi uleng Ramalang nasibawai madeceng. Jadi, nigi-nigi mappuasangngi ri lalenna uleng Ramalang, majeppu riancuru manengngi dosana iya pura maddioloe. Makkedai tu panritata to maccae, "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Nigi-nigi mappuasangngi uleng Ramalang nasibawai teppe' nennia tungeng-tungengeng, taddampengeng maneng dosa-dosana maddiolona. Matellunna, Ramadan mempunyai lima huruf, masing-masing mempunyai makna tertentu. Huruf ra berarti rahmatullah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Napassau-sauki, paturungngi Puang Allahu Ta'ala anu Ramalang massari atanna atau mateppe'na, diengkai mappuasa. Jadi, iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala napassauka-saukaiwi, panonnoi, paturung. Iyatu makkeda bahasa anak mudana makkeda napajinnai. Iye. Pada-padanna 11 uleng ri saliwenna Ramalang, biasaki makkuttu massempajang. Naiyakia ri uleng Ramalang, matinulu manekki massempajang, atau massempajang taraweta. Yang kedua, huruf mim. Mabbettuangngi maghfiratullah, addampenna simatana Puang Allah Ta'ala. Niga lolongngi addampengnge, addampeng simatana Puang Allah Ta'ala, nalolongi iyanaritu atappapolewi puasae nennia amala-amala madeceng ri uleng Ramalang. Ri Nabitta, anregurutta, pura narampengekki makkeda, "Awwalu Ramadana rahmatullah, wa awsatuhu maghfiratullah, wa akhiruhu itqun minan nar." Naiya pammulanna Ramalang, pammasena Puang Allah Ta'ala, naseng to panritata. Naiya pattengnganna Ramalang, addampenna Puang Allah Ta'ala. Naiya tosi paccappurenna aleppekenna, yarega amaradekakenna pole ri api neranaka. Jadi, nigi-nigi mappasang Ramalang, mappammula ri pammulanna lettu ri cappa'na, majeppu ripaturungenni pammasena nennia riaddampengeng dosana, yakkepaha ripaleppe'i matti ri api neranaka. Jaji upe'paha, nennia alabappaha. Punnai tongkai mappuasaengngi uleng Ramalang, siuleng ero kalepu. Matellunna huruf dha. Mabbettuangngi dha'fullah. Bettuanna appaleccu-leccunna Puang Allahu Ta'ala. Biasa kita katakan dilipatgandakan amal perbuatannya. Pada-padanna makkeda Nabitta, engka pura narampe to panritata, nigi-nigi papole seddi sunna ri lalenna uleng Ramalang, pada appalanna narekko papole seddi parellu ri saliwenna uleng Ramalang. Nennia nigi-nigi papole seddi parellu ri lalenna uleng Ramalang, pada appalanna narekko papole 10 parellu ri saliwenna uleng Ramalang. Yakkipaha, degaga paggangkanna ri sesena atanna Puang Allahu Ta'ala. Yang keempat, huruf alif. Mabbettuangngi amin. Risalewangeng pole ri pappejana setangnge. Atau dia merasa aman melakukan segala ibadah dalam bulan suci Ramadan. Karena Allah telah menghimpun, menangkap, mengurung semua syaitan pada bulan Ramadan. إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. Narekko takkappo uleng Ramalang, ribukkani babanna suruga, nennia ritutuni babanna ranaka, enrengnge rirante yamanenna setangnge. Jadi, uleng Ramalang de'gaga setang leppe, sarekkuammengngi aja naganggui to mappuasae. Tapi yang dirantai itu adalah syaitan jin. Kalau syaitan manusia tidak dapat ditangkap, tetap beroperasi di dalam bulan suci Ramadan untuk menggoda hamba Allah dan umat Muhammad yang sementara menjalankan ibadah puasa. Tegenaro yaseng, pada-padanna to engkai di inappuasa uleng Ramalang. Na ko de'tu gaga halanganna, yarega ozoro'na, setang itu. Iya. Yang kelima, nun. Mabbettuangngi nikmat Allah. Nikmat Allah. Bettuanna pappenyamenna Puang Allah Ta'ala yang diturunkan kepada semua hambanya yang melakukan ibadah puasa pada bulan Ramadan. Pada Tuhan, keadaan Puang Allah Ta'ala, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم." Ini narekko meloko bilang-bilang pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, de mulle bilang-bilang. Majeppu Puang Allah Ta'ala maraja dampeng nennia maraja kamase. Iya. Makkotoparo pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ri lalenna uleng Ramalang. 11 uleng ri saliwenna uleng Ramalang de nengka to runtu pisang ijo. De nengka to runtu cindolo ri masigi'e. Naiyakia narekko Ramalangngi, lempe cindolo, bosi pisang ijo ni ku masigi'e. Iya termasuk manengngi pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Iya. Atau labbina Puang Allah Ta'ala. Uleng Ramalang, uleng tampuengngi rokong maeppana agama sellengnge, iyanaritu ibadah puasae. Jadi selama kita mengaku Islam, maka diwajibkan menunaikan ibadah puasa sebagai rukun Islam yang keempat. Engkana Puang Allah Ta'ala napanessaki tu. Ri lalenna Quran malebbi, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Eh, sininna tomateppe'e, riapparelluangngi ri iko mennang puasae. Pada to riapparelluanna massa ri umma-umma engkae ri olomu, sarekkuammengngi mupada metau lao ri Puang Allah Ta'ala. Kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia. Jadi, iyaro puasae tennia bawang ri umma Nabi Muhammad riwajikeng mappuasa. Bahkan umma-umma engka ri olona umma'na Nabi Muhammad. Bahkan engka umma risuro mappuasa 40 essona. Yakkeppa engka to umma risuro mappuasa lao ri Puang Allah Ta'ala, sesso mappuasa, sesso buka, matteru-teru. Iya. Siampuleng, seumur hidup. Naiyakia puasana idi umma'na Muhammad hanya 1 bulan atau 30 hari di dalam bulan suci Ramadan. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Kalau kita berpikir secara sehat, Makkeda iyaro yasengnge mappuasa, tannia mua idi mappuasa, yakkeppaha olokolo'na Puang Allah Ta'ala mappuasa matoi. Iya. Pegana wettu mappuasa iyaro manu' kombata. Iyanaritu ri wettu mangerrenna. Narekko mangerrengngi manu'e, sekurang-kuranna 21 essona. Jadi sikutoro ettana mappuasa manu' komba'e. Jadi narekko engka tau de' naulle mappuasa, majeppu ri kala-kala ri manu' komba'e, de' to masiri manu' komba takkalaki mappuasa. Coba. Sininna tomatoa malebbiku. Narekko mangerreng manu' kombata, taperhatikan sibawa madeceng. Nasaba mappuasa tu. Jadi narekko engka manu' mangerreng, napokiwi tellona sibawa madeceng, tattellung esso nappa nonno makkinanre. Narekko maddeppai, naddeppareng manengngi tellona, de' gaga amporona. Nasaba makessing batena mangerreng, yarega mappuasa.